uno un due due tre tre quattro quattro cinque cinque sei sis sette sette otto huit nove neuf dieci dix undici onze dodici douze tredici treze quattortici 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 quindici quinze sedici sez diciassette disette diciotto dici dici diciannove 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 venti vingt venti vingt ventuno venti venti vintidue vintidue vintitré venti vintitro ventiquattro ventiquattro vinticattro vinticinque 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 venti venti vinti vintis vintis vintisette vento ventotto vintuit vintinove vintinove vintneuf trenta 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 trentuno trentuno trentayun trentadue trentadue trentdeu trentatré trentatré trentaquattro trentquattro trentquattro trentacinque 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 trentasei trentsis trentasette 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 trentotto trentuhit trentanove trentaneuf trentaneuf quaranta quaranta quarante quaranta quaranta quarantuno quarantuno quarantéun 42 42 43 43 44 44 45 45 46 46 47 47 48 49 49 50 51 51 52 53 53 53 54 54 55 55 55 56 56 57 57 57 58 58 59 59 59 60 60 61 61 62 62 62 62 63 63 63 63 63 64 64 65 65 66 66 67 67 67 68 68 68 68 68 69 69 69 60 70 70 70 70 70 71 70 71 71 72 72 72 72 73 73 73 73 74 74 74 75 75 75 75 76 76 76 77 77 77 77 78 78 78 78 79 79 80 80 80 80 81 81 81 82 82 82 82 83 83 83 83 84 84 84 85 85 85 85 86 86 86 86 87 87 87 87 88 88 88 88 88 88 89 89 90 90 91 91 92 92 92 93 93 94 94 95 95 95 96 96 97 97 97 98 98 99 99 100 100 100 10 10 10 10 10 10 Grazie a tutti